Ate bukutheka. Bwinthe na, amambiririe na senior deputy speaker. Arua ibukari na ntuku inene, na ti ingwitikia, this is third time baba bukwithira bukivet CECM ndene ya Meru, right? This is the third time. This is the third time, yes. So, difference ya previous sittings na irua ri, ni mpi, mheshimiwa? Asante, Bwana Mutembei. Mbere ka nkethie mukari wenthe wa Meru, na muno muno mukari wa Njia, ndi mbere karibu kigaru ya siasa, twarie cia Meru. Ndi sawa sawa? Yes, true. Ya, batwi ki mbunge yetu ya assembly, in fact, ii nio vetting ya ithatu tumbite kubwithia. Na ya CEC nominees ba His Excellency Governor Isaac Reverend Mutuma, itumbire ku vet 9 out of 10, na ungi utinwe twamuvet on Thursday. So basically, stages, mbere unywithie muma, mbere kwina vetting, mbere ni appointment. Yeah, true. Uka nominated, you are nominated. Wa nominated, assembly ika notified. So rua ri tukari stage iria vetting. After vetting, committee ya appointment ika retreat yandike the report. Ira tuka table next week on Tuesday. So report iu indi kwina approval ya the whole house. After which now communication ika made to the governor, kenda indi bomba kunywithwa muma. So iu nio process. Alright. Yeah. Mbere turia kiri mantu iu yangi nkwona Mheshimiwa Ithili, kinya wi ngukwene kiri vetting process iu nontu nukari live wa kiri weru. So, Mheshimiwa, muntu no aciurie, riria antu babeya kana nominee babeya, beya na capacity iriku? Muntu eya kwonania maybe experience yewe, kana babu bweya kwona criteria iria atumirite ukinya au, kana imbibi biongo bwithira bukenda kumenya kiria muntu akinya kiri a vetting process na ukuma county assembly? Thank you, Bwana Edward. Mbere buru ibwega nontu bwa gutwa kanya ga tumba kwaraniria na antu betu. Na nkubakethia bonthe Amiru na aria batwailite TV-ini bari, na kinya antu. Bwana Edward, bura DS akwire na bura ugwe rwara itukare na vetting process, na ndiki committee iu ya appointment. Na kintu kiria twailakia, kana kintu kiria tutaa tukiailera tukuvet antu baa, point number one, gavana na ailitie akona uromba umutethia. Nontu kwina so many other people in this county. So, naonere those few baria baumba umutethia. Lakini natwi tu representete antu, no mwanka kinya batu antu baria baeki batu natu tubailie, twone whether these people batethia gavana kuserve antu ba Meru. Nontu antu baria tia kwindi beitwe just for the sake. Edward, antu bara, they are policy makers. Na ti governor, governor no ethira atina knowledge in every department. Governor is there to lead na to administrate, we na kwaena guidance. But there are people who are there, mawaziri ara ibaburite kwithira baina capacity ya ku make research, bakaelewa mantu, and then baka advise governor accordingly in those field ira betite ata, field ira baawi ngui kana department ine ira bari. So, itwailakia ability twone muntu wina capacity, na muntu aina kiri area ira anominate, aina ability na kuelewa imbi bikwendelea, na muntu tukaelia kethira i muntu ukaomba kurelate na other leaders, nontu indi wikirwa aro CEC, wita nwitire kurwa na mheshimiwa uria representete antu, kana wita nwitire gufuruga ngavana na ara. So, no mwanka kinya batu twailia twone antu baria bai sawasawa, kenda baumba userve antu betu, na baumba utethia ngavana ki ngui iria i mbere yake. Alright. Mheshimiwa Ali, kwina nominee umwe wari kiri previous government ya Kawira Mwangaza. Ni gitumi bwe eire vetting na previously nari thirikarine? Asante bwana Mutembei. So, procedure uria ikari kawaida, yes, kwina CEC Monica Kathono, i nominee wa mantu a finance na ICT. na mantu ya economic planning. Na ari, in fact, ambiri the previous, nwe the long standing CECM, nontu unwe twavetere mbere buru. Yeah. By grace of God, nontu bwa capacity yake, endelea na ngugi yake. Ringi Governor Mutuma ona ngugi iria ararita, still na ararita na njira imbea, amurutie ki thirikari. So basically, standing orders cietu i clear. Iria itungaidi tu kurita ngugi. Nontu ukwakarikire ki katiba yetu ya Kenya, ntuku iria Kawira court yetikiririe buria twaritie bwa impeachment. Yeah. Katiba yaugire all CEC baria bonthe bacicire to hold office. Bonthe. Gwata u sheria igua. So bonthe, so informer. Immediately, yes, nontu Kawira aere impeached, bonthe bacease ku hold office, according to the laws of the land. So, thaa ii naraere nominated afresh. So, no mwanka appear through procedures cionthe cia assembly for thorough vetting na approval ya assembly. Kenda riu omba kunyuithua muma. Ibu procedure yetu. Okay. Now, Mheshimiwa Ithile, nominee Joy Karwitha na nominatirwe echo. Ni itumi bumwikitie next week for vetting on Thursday? Atigitaniria bangi today? Ari banendwa ni nontu no mwanka angasitwe. Newe the required number of days iria ikwendekana before ya vetting. So, bangire bangasita bataareo. So, no mwanka aetira process yonthe buria bwirite, alafu ntuku ikethira iria vetting. So that is the reason yekitwe next week? Of course, nontu mea by this week ara nominated. Bangi nabo banominated last week. So, tukona no mwanka batianirwe. Ati meaitaniria bangi. So, how would you say about ku step down kwa JR? Kinya ona ari nominee. Number one, JR akamucongratulate na mucokere nkatho inyingi muno, nontu he is a selfless person. Muntu akiawikua, menya ikurai na issue, Buuri iti na muntu, na bangi nabo bakua JR no kuma Buuri. So, JR kwetuma kiria araigirwe na omba ku relieve from that position. I leadership na ikwithira i muntu ukwenda Meru. Actually, twamba mutala ni umwe na buria Raila akinya rimwe akona nthi ikathira, akabwithia handshake. So JR mbwaga arone ona antu ba Buuri, yeah, baufeel, baria Mheshimiwa Rindikiri bakwambia kwaria, bao bakwambia kwaria, and we need this government to be stable. Itukwenda government ya Mutuma ethire stable. Nontu bwana Edward, no mwanka Mutuma a perform. Nontu Mutuma akare o perform, then tutithira twina reason ya gwinga muntu uria turengire kuo. So, kinya JR kuthithia uria, it was very, very important, kenda thirikari ingain stability, ara kila mtu aikua, baikua uti area kinya imwe, uti sub county ka constituency kinya imwe itianiritwe, cionthe ciri included in the government. So, JR inkumucokeria nkatho muno, na inkumucongratulate, na inkuwish, na inkuhope gavana amwaa somewhere else, na araumbikia usava Meru ari. Mheshimiwa Ali, uproar yonthe irari ya mbi. Uni, I believe in muntu uria utari bwonka ari capable ya kuruta ngugi fulani, itikumakania na araumite. But JR atigeawa kanya, maybe untu bungi bukeewa karega because uproar ya siasa rimwe ni kara yake kwenda ku dictate mantu. Muntu abati kwa based na araumite kana ni capability yawe ya kuruta ngugi? Basically, Meru unit na bwayo. Right? Yeah. Igwitwa County Government of Meru. County Government of Meru ina composition yayo. Na sheria yetu ni uga that riria rionthe kwina appointment, ni reflect the regional balancing. Na Meru, as things are, ina constituencies ira gazetted nine. Na formation ya thirikari is that constituency ni produce muntu umwe at most, at most. Ikwari na uproar nontu bwa issue ya JR. na twathikiria sentiment cia antu iria ciari kuo, na atongeria ba Buuri, batikwigua bai part of the government. Na twire Gavana Mutuma ontu ethingia, ni bwega nontu bukuthikiria. Na kiria kina maana, uri mutongeria kuthikiria atongeria bangi. Na kuthikiria kurathikiririe na ibirwe sentiment iria ciario. Na Murungu niwe atethia Marete wengwa, JR wengwa. Ona issue ekwe motive in Buuri. Abwithia ikarikare maana mono, tubatirie kumucomment. Awa we ki constituency ya Buuri ifeel iri left out of thirikari, na step aside. Lakini u step aside, ti kuuga ati ona ngui ingi thirikarine. Thirikari ni nene mono. Na that's why riria ndarie uu indauire Governor Isaac Mutuma M'Ethingia, nontu bwa ikarikari uria muntu wethia. Naurirwe ngui ingi in the government. Nontu kwina iti bingi biititwe, kwina so many seat. Kwina iti kia political advisor, kwina iti kia legal advisor, kwina economic advisor, na iti inya bia chief officers. So thirikari is big, na muntu aritire ngui ekwenda community, riria saito tiaua, there comes a time when the interest of a community is bigger, kana ciumba ku override personal interest. Ibo Marete arethire. So the only thing tumba ku reward muntu, na ethirwa e thirikarine in another capacity, kenda omba serve the people of Meru. All right. Mbere tutire ya kirima, nkuona a lot of questions ziri au. Mheshimiwa Ithile, kiri mbica thaa ii iria iri kiri cabinet ya Mutuma, hopefully, bwa antu baa bwabakulukia, because babo bwina mandate ya ubakulukia kana ubawithia. So, hopefully, antu baa bukeya ubakulukia. Do they represent the interest of the Meru community? Mbica iria iri o thaa ii, iria Mumiru wa kuona. Bwana Edward, antu bara according to me, ibe represent the interest of the Meru community. Nontu buu burari o, uproar iria irari o kidogo, nirombire kwameti. Nda gwatwikire ngavana o pick. Muntu uria ucereri Buuri, na antu bakumenya muntu uu no Buuri kuuma kwongwa. So, every constituency is represented in that government. Number two, antu bara, of course, baina capacity. Kinya kethira ntuku itakinya tubakurukia nontu after turikiri uba vet, twa analyze mantu yara yonthe, nambi biria members ba capture, report iki ya mbunge, na barikia ukulukwa ni the whole house, then from there antu bara bakaumba serve Meru. Na buria mbenda kuuga, ndwenda mbenda kuuga baina capacity. Some of them tubathigirire in the field iria ngavana abete, aba appointite, baina capacity. Kina Elias Murega, kina wakili Manager, all of them, kina Janaro Atangwe, no bathikirwa igwa na antu bakumenya betete kubwithia. Na ibo ntu nkuuga baina interest cia community. Mea number one, Edward, no ethirwa wina interest, lakini wina interest, ndu utikumenya na ata interest ukomba uci achieve. Na twitite kubwithia. Nontu biria tukwenda, atukwenda antu baria bakaumba kuserve Meru the best way possible in the next 2 years. Nontu antu baria term yo for now, i 2.5 years iria itiere. So, no mwanka muntu aserve Ameru bubwega. Na each interest, every leader, interest ciao iburite kwithira cicio serve community, utia legacy kana utia position iria better than you met it. So, according to me, ingwitikia antu bara baina interest cia community, kana cia antu betu ba Meru, na ingwitikia ba serve antu betu the best way possible. So, Mheshimiwa Ali, kwina chief officers bari kiri department mwanya cia thirikari. Ntikumenya kethira chief officers baa bari under contract na contract ii ni mwanka ri, but tuge kwithira chief officers baa ibo bakethira bari in position, na maybe CEC baria bakeya baberu baithire bakiritaniria ngugi nabo. Bamwe ba ma CEC baa, maybe no boneke aga bata support thirikari ya Mutuma iria iri o thaa ii. So, chief officers babo bakara atia, baeta kana bakendelea kurita ngugi rungu rwa thirikari njeru? Itikia chief officer, mono mono kithero kiri directly under the County Public Service Board. Na beya tu for vetting by seconded from the, so the governor appoints them by through the county public service board. Then riu bakea through the assembly for last now kubabwithiria vetting ki respective committees iria betere kubarukamira. Ndio. After now approval, the report goes back to the governor akaandike board. So like the current lot, a chief officers baria twi nabo, contract yo yari 3 years. Sasa Ukawira was bad. Abaire contract ya 3 years. Babaingi ni iri expire, I think, March next year. Apart from that, atari ku recruit the required number of chief officers. In fact, ngwitikia baria twina bo chief officers, there are seven. Bamwe bawatilite various department. So still kwina opportunity ya ku bring more new chief officers ke thirikari. Thirikari ya Mutuma itina witch hunt. Ibu tukua, guti witch hunt. Na ana baria bonthe be thirikari ni ba Meru. No ti muntu ka victim wa circumstances. Babaingi itwelewa uriti bwao bwa ngui, i conditions berawa, ita wethie bu na bu na bu. So, nontu buria ibwathirire, gutina maana ya andu. Itukwitakaniria nabo, iba Meru itukarite nabo nthi, itwakare na department nthi, na twaberi barite ngui na njira iria batiri kuritwa ngui. Batu turi assembly twaba support, na timu ingi iite. Yeah, the chief officers, baba kethwa bari end ba department, chief officers ni accounting officer. Ntikwona kwithwa kwina any bad blood between them. Nontu bonthe ni antu bakumenyana, iba Meru weyu, ti umite kuraya ya kurita ngui Meru. So ni antu bonthe bakumenyana. So best thing, iku support thirikari na nkoro, na mwiri, na kirundu, tumbe wita mbere. Meru yore. Mheshimiwa Ithile, a lot of interest kiri antu mwanya, na thirikari itiumba accommodate antu bonthe. To be very specific, kinya babu, some of your member of county assembly, they are not happy, maybe kwi benda wita antu fulani. So, antu baria bonthe bakuuga batira accommodate kiri thirikari Mutuma. Na baro ya kana batheta Meru ithire kio no utongeria bungi bubweru buria bukerekania Meru. So, how do you want to tell me, kana ni ata, maybe according to your opinion, antu baria bonthe baina interest na bateanira thirikarine ii, ni atia umba ubera? Bwana Edward, tutumba serve twite in one position. Nabo butiumbika. Iya, baria twinthe tutimia kwa ngavana. Nirwe na ngavana umwe. Yeah. Na nyo we wenda kwa ngavana. Of course, ndiria. Ni mantu nyo wenda kwa ngavana, thayu urai ngavana i Mutuma. Yeah. So, baria bonthe bomba kwithira baina interest, uromba ufanikiwa utonya in that position, atubwirite umusupport. Nontu bwana Edward, uni ndauga nkauga ngavana newe freedom, athure antu bawe. Na inderi mantu amaingi muno uni aiti. Inderi bamwe barinya mantu a deputy governor, county secretary. Mantu a county secretary, kwanza ya county secretary yaingia muno. Lakini inde kinya at some point undera antu kinya I'm comfortable gutethia ngavana o Meru Mutuma, na userve a Meru position in Erandi as at now. Werandi ithai. So, kinya bara bonthe, nontu ndelesere, ndelesa batwi, tutengaa kawira kenda tu create mbi kui. Twengaa kawira kenda twinga bad leadership. Kinya Mutuma ta wendi twengaa kawira tumukiritira ngui, na aria ngwe deputy governor. Ibura uti ungi akiumba kwa governor, no Mutuma. So, buria mbenda antu belewa baria bonthe baina interest. Iba, kinya iti bia CEC ni 10. Na Ameru i milioni kithumba, I mean, ni o milioni na 700 kana 1.7 million population ya Meru. Lakini, ni antu 10 batu represent ki cabinet as CEC. The same case, kinya biria bingi bia chief officer, na antu bakai bakethira baiku bwana Edward. So, ni buria mbenda kwira antu betu, ambe nobere kinya ukia kwithira no a fight this government so much. Count yourself as a liberator. Count yourself ya muntu uria ukaomba kwa accountant, riria Meru ikerwa Meru ni ari athina na ni abwire. Nontu nyo athira no aruyaira thirikari, alafu ukuria akona kanya, alafu ukwambia kurwa nio. Then, utikio waruyaira uwe nontu ni interest ciaku, nontu indi warwa thirikari iremwa ku perform. Then why were you fighting? Imbi wengaira kawira. So, obunka muntu uria waruya na thirikari iria ikawira na kurwira iyukuma. Whether wina position or utina position, endelea usupport thirikari i perform, onania the reason why you fought. No, that's the only way you can vindicate yourself, the reason why you fought the other government. Ni ya perform. So, unia nkabaromba just to muntu wenthe wona kana uria akona, just stand to be counted as one person who liberated Meru. Na uria utetheria Meru kuma thinene iria etwirio. So all of us to support Mutuma, tuhakikishe Mutuma akudeliver, Ngavana Mutuma akudelivera Meru, nikenda batu twinthe tukethira tu succeeded. Well put. Now, nthome ntumiri ithatu twite break, twicokera, Mheshimiwa Ali, kwina miario yarirwe ni former governor Peter Munya, mwanka thaa ii ni ukite muthutira mwingi muno kisiasa. But first, kanthome ntumiri nkai, twicokera kiri second round, tuketha tu kuma kiri rwari ruu. Kwina Muchuiji Mwari Welu, Bwana Mutembei, listening to these great leaders of Meru County, Honorable Mwenda Ithili na Mwenda Ali. Kwina Kaberenge Salim Arua, congratulations Mwenda Ali. Hata vijana wa pikipiki leo nilisikia umewapangia na by next week utakutana na wao ili pia uwapange na pia uwajengee sheds za bodaboda. Mbele pamoja na mambo ni mengi, hata Lower Njia umeingia sana. Mbele pamoja kiongozi. Kwina Despata Arua, great people of Njia Ward, here comes our visionate man, a leader with great vision of building Njia Ward and Meru County to be a better place. Dennis Mawira Magaju akaua kuma ari ntere cia Bogeticia akaua, say hi to my friends who are my mentor in political field, Mwenda Ali, Mwenda Ithili, Meru tuko sawa na our viongozi. Irene Mukuba akaua, big up to our gallants, honorable DAs and minority leader. I salute the way they are articulating their mandates legislatively and representation, without forgetting oversight. God bless you, building together. And kwi muntu ukuria, Mwenda Ali angalie barabara ya kwa Kaberia, Muriki, Kaibwala hadi kwa Ikiburu, ndio tunataka kujua ka tuko pamoja na yeye 2027. Ni muntu witwa Kirimi Joel. Katwone kanya turie marandu ya kibiashara, twicoka tukethenya waheshimiwa bayucokeria some of the questions iria, na tugenda kuoleria former governor Peter Munya. Miario yawe ya kuuga Governor Mutuma ni interim governor yamaanisha atia? Nabo baria atongeeri kinya bo bayukire miario iu ikari atia? Nontu kuringana na katiba, gavana arikiri kunyumuma, utiumba kwithirwa wi gavana mwatiri. So, katuukie break, tucoke nyuma ya ndagika inkai. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithitie maguri kugwithia kugwithia kiri mabati jonthe. Kenera ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, ja Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile, gauge 28 mate, aria maguri jagwite kuma 420 mwanka 745 wa kio mita, gauge 30 mate kuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi e murangi, turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. That's me having the worst day ever. But then I saw them, and I knew my besties were both going through it, and that's when I had an idea. That's OT. The socials are having him right now, but not for long. And that's Shiko, certified stress girly and goated producer. So we get to the spot, and what do these guys do? And just like that, I was having the best day ever, sharing a Coke with my faves. Who will you share a Coke with? Tukugwate ugeni Imperial College of Medical and Health Sciences. Ngugi ya undagitari yambairia wamba kumenya kiria ukwenda kuthomera kenda gitanie na kiroto giaku. Our main objective is to offer transformative and relevant medical and health sciences courses. Buu ibu uma, cukuru injega ya undagitari igitaga uria college cionthe cia undagitari ibati kugita kuthuranira aritwa kenda bomba kwaa ajie motungata jamega. Na iria njega buru igataara aritwa gutungata ajie bwega nthigurune yonthe. We are producing quality graduates to serve Kenya and Africa. As a student in Imperial College, I enjoy several benefits, such as using the advanced school library, which has several course books that are required in the field of medicine. Kiu kiongwa nikio ukethira aja Imperial College of Medical and Health Sciences. Tukwa guarantee ugakenera gukara gwaku aja. Kwiritaniria kweja na motungata jamaririte ikio ukethira aja. Utikuringa ndari. Twendaga jaria mega aki kiri aritwa betu kenda batithinika kwa mandagitari bena mwanya na bakworotwa. Imperial College of Medical and Health Sciences is the best medical college in town. Join us and enjoy the best. Ujukani bwa mweri jwa itano ni bwitite na mbere. Itukugwata ugeni. Nontu bwa mantu nkuruki, araniria natwi gukurukira 0719 223 223, kana wandike email kiri admissions@icmhs.co.ke, kana wite kiri www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. In Lumumba Estate, Jaribuni kuita hii matatu yetu tena mkebe mkebe. Hustle is survival. When a love once lost Annabelle, mbona kutupigania? is rekindled. What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Peleka takataka zako kwako. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Uri na kiroto gia kugura ngari kana munda, gukiria biashara yaku kana kinya kwongera utonga bwaku? Aja Yetu Sacco itukumbithia jau jonthe na Yetu Sacco Asset Finance Loan, aria ukagwata mukobo mainde 10 ja shares ciaku. Kenera kagita gakaraja ga kuria ka mwanka miaka 5 na marija manini. Yetu Sacco iria aja gukugwata mbaru ikinya gwa ikinya. Riungira rwangi rwa Yetu Sacco akui nagwe, na uringe thimu gukurukira 0724 114 444 kana 0111 038 000. Yetu Sacco Asset Finance Loan, empowering you to dream big and achieve more. Bo nontu bwetera mbere kurumira mubango yo rwa siasa. Now, ntikumenya Mheshimiwa Likithia wachokia kiuria kii kia barabara, kana wambe unchokerie kiuria giakwa kia, okay. Now, last week on Friday, ntere cia Nkomo, former governor Peter Munya aure Mutuma is an interim governor, amugwatirire meke wi TLL, eyayukite kiawe 2027. So, untu buu buyukitue na mixed reaction kuma kiri kona cionthe cia Meru, bamwe bakiuga, Munya iaka ati utambua Mutuma, nwe atuthiati ba Mutuma, I mean ba governor, ba former governor Munya, bakauga Munya kamaanisha Mutuma no akarombete 2027. So, miario ya Munya ya wita Governor Mutuma interim, miukia njira igari atia? Really quite unfortunate kuma kiri mutongeria caliber e Munya. Na wi ndarire ndauga uu. Meru tukwithirwa twendene miaka 2 na nusu. Mutongeria uria wenthe wendete Meru, kanya kai kwenako ka kwonania utongeria bwake. Tutikwenda muntu uria ukwenda ucokia Meru ndwene haraka. For what? Ni babatiri utwa kanya batu tukomba kudeliver, twi MCAs na the governor. Na muntu ti lazima urombe kura kenda withirwa wi mutongeria. No remain ukainya a state person kana a statesman. Atwe Mutuma is the governor of Meru as at now, kisheria. Ti interim. Na atitine na bahati mbaya. Mutuma is the governor of Meru currently, bonthe. So, inya nthi ni kumenya Mutuma niwe ngavana, iuru iri kumenya Mutuma niwe ngavana. Na Mutuma uti muntu etite utiirete. 2027 yakinya, atura ere Ameru imbethetie buu na buu na buu. Ungi ni uria ukwenda kuya kuromba, tigwe aitikia akuwira. Nawe uriya uwe nwethetie buu na buu na buu. Na inya ungi uria ukeya, na inya wi no mbeya nkaromba itikia ngavana. Na inya we Mutembei no arombe, na inya Ithili no arombe. So, biria tukwenda ki, ikwithirwa kwina utulivu, itwithirwa twina amani, itume Meru niumite thinene njene, turi atongeria ba Meru. Muno muno seniors betu, na iromba riria rinene buru na kwinishia. Itwendelee na ngwataniro iria twinio, ni kuandia value ki thirikari thaa ii. Itwendelee kulobby into bibingi bia Meru. Mutuma rionthe riria wita kuroma, ara president ari, arita akabua, twina akuru betu, ki broad based government. Mzee Munya, Mzee Linturi, twenda uconsider ki thirikari iriku? Ii. Nontu siasa is quite far. Kanya kau gakooneka au kuma kanyene kau. Tethia Amiru. Itikira ukoona wi ututethie twinthe. Turinganire. 2027 yakinya February. Riu twega mantu kianini. Amiru bongwa bathime uria bakwona niwe ukubua mbi, utongeria. Lakini iromba riakwa na appeal ringi kiri Amiru bonthe, itwe thirikari support. Batu turi MCAs, we've decided to support the government. Na iromba buru ringi nchokerie, tukenda ucokia Meru thinene ringi, itwithirwe twina cohesion, unity ya atongeria betu, tumbe no kurita ngui miaka itiili. Siasa baadaye. Right. Mheshimiwa Ithili, do you support plea ya Gavana Mutuma ya kuuga riti ita ria siasa, kinya baria bandiki thirikari ya Meru, ti wita, kethira maybe muntu aina interest ya kuromba iti ki MCA, ukambiria kuringa siasa, kethira nukwenda kuromba iti ki MP, weta kuringa siasa. So, do you support plea ya Gavana Mutuma ati uti civil servants ubati kwithira ari siasene na kinya wanasiasa baria beo, ti kaita ka siasa thaa ii tu tone down? Bwana Edward, I support 100%. Nontu we nwithirite wi victim. Wa, mimi murume. We na kaithia. Enya Bwana Edward, inya kaithia ti siasa aringa. Karuya. Menya, nkwire Edward, biria turaria bio ti siasa. Antu barona ka twendete kwaria mono. Kwanza uu nali. Tutendete kwaria mono. Biria turaria bio twafaitara good leadership. Ii ya ndene ya Meru. Na good leadership imaanisha development kiri antu betu. So, uria ngavana akuuga uti mantu a siasa thaa ii, batu i support ngavana 100%, nontu siasa iri ya 2027. Thaa ii ikwira antu mantu jaria tukuthithia. Mantu jaria tukuthithia, plans iria twinacio, na immediately twambiririe. Kinya ngavana ntuku iria twari mathikone Nkomo ya ina Mheshimiwa Taifa Senior. Ngavana neere antu abera itwite mashinani. Mbura iki yao itwitite mashinani. Tumba kuritira antu betu ngui. Nontu inkwira ndakwira thirikari ii, Edward no mwanka tumi support in delivery. Reka na baba kwaria mantu a 2027. 2027 yakinya, anga biria tukwenda i performance. 2027 yakinya, menya abo ndieza kuuga atia kwenda itikinenkanairwa utheri. Yeah, true. Uga ati ukunwa ikio. Uga ukunwa ikio. No uga ukunwa ikio, lakini uritite ngui na atagura uti no witite nio kuria ariku. Nio kuria. Ukagwithira Mutuma, asava Amiru ubwe, Amiru no mwira we ngavana tutikurelease. Kwa tu serve. So, anybody uromba kwithira weterete itikithira ki free, ti lazima itikithire ki free. All that we want in this ita riri tieri development. Mutuma, Governor Mutuma is doing a lot. Ki kulobby into from the national government, from partners, Nontu twinto tu turia itunini mono. Na icio thina iria tutwire acio. Eh? Icio thina iria tutwire acio, ntu Kawira Mwangaza airwire o tubecha utu tuga twa exchequer 30% of the budget. Tu, nontu ukona no gari ang'ang'anite na MCA ufaita mbecha itiete wondine. Ja gari aria wondi ingi iti twi nacio. So, mbecha iria Gavana Mutuma etite gwitira akilobi from across, nontu akawita Nairobi. Ita rimwe riakinya ndauga Kawira nakombore nyumba Nairobi kana aure nyumba Nairobi. Nontu a gavana, you cannot only live mashinani. Nukuneed wita ukuma into those offices, nontu wina capacity inene in this country. Gavana i muntu umunene. Weta ukuma ofisi ire ya PS fulani, ofisi ire ya CS fulani, ofisi ya DP, ofisi ya president. Utitura njara intheri. Aki, kethira nukuvalia antu baku baria wi nabo in your county. So, Governor Mutuma is doing very well. Na ibo ntu tukuuga nai tutikwenda siasa. Tutikwenda siasa. Kwanza Mutuma buru tutikwenda inya respond ni musiasa. Mutuma tutikwenda respond ni musiasa. Turenda focus. Eh? Na baria ba mushield ibao, ibatwi. Twi mushield, tutikwenda auma ki focus iria ine development, and distractwa ni antu, imatuma na igwirwa ngari interim. Kinya akerwa, uti mumwira utikumenya Mutuma nwe the substantive governor of Meru as we talk. Na nywite muma, na i ngavana kikamilifu. So, batu Mutuma twi musupport na tumukarie bwana Ndwende, kenda tu deliver antu betu. Na tutikwenda machale ringi, na uti siasa tukwenda ringi, biria tukwenda i development. Uu ni antu bakwa ba Kithii. In those remaining 2 years, iba benefit na ntie legacy iria itakara kuthithwa i muntu ungi. So this is our agenda twinthe turi MCAs. Tukarie munene. Au yangi yonthe, yaya twithaga tumukunikirite, we na focus. By the way, CEO, ngavana ai CEO, atibwite kwitha akiaria muno, abwite focus na ngui. Na ibo ntu, waigua ngavana akuringa ituma muma, ya kiria kiaringawa nyuma nyuma, uti ngui ikaritwa. Ngavana ni focus na ngui. Batu na tu ya politicians. Twamukaria, tumba kwona maendeleo ya witate, ya wita ki antu betu Meru. Mheshimiwa Ali, kwi barabara ukuire wolelia sijui ya kuma kwa Kaberia, Mburiki, Kibwala, mwanka kwi Kiburu, something like that. Now, wicoke kiuri kiu mbai, nkwenda at least watanithia kiuri kiu. Bwina supplementary budget yukinya na kithe, supplementary budget yukinya. Ni ata bubangite nio, nontu nkwona iburambiririe ucoka mashinani? Thank you, Bwana Edward. Mbere kambaririe barabara iu i nyuma ya Thamare Primary School. Thoko i Kiburu, yaturira uko Kaberia Muriki, iyo area. Barabara iu ni imwe iria twabwithitie, ndamikirite mbia almost 3.5 million. Ni ira Kawira aritire ki budget iria twenda kubwithia program based budget. Lakini ambire antu ba area iu yonthe, all is not lost. Twina kanya ka kurita ngugi iriku? Ii, na twamibwithi nkumenya situation iu ikari, ika section ka barabara kidogo, lakini kati ki condition imbea, twakabwithi. Kenda kwamba gwikirwa gabion, na tumba kuthika mathina yaria yai barabarene iu. So that is resolved. Yes, supplementary budget, twina ya executive, na thai twi ground. In fact, advantage iria twinio batu turi MCAs twi ground. Thaa ii tukwaraniria na antu betu. Na ringi ndetire njia ndera antu ba njia, nende ndina ntuku 28 ndikwa MCA, nontu ndari raia. Okay. So, thaa ii kwina hope. Ki supplementary budget, itukweria kwa line, kurita mess iria Kabwira abwithiritie. Thina iria twinio ki supplementary budget, Kawira turatimira committite mbia so much na kwijira contractors. Though tutina kiao na contractors, baba baingi nontu ibaiyirwe. Nontu itwaya TV na twabwera, hold on. Buketa kuoya mbia, bukithana na cia 10, 20%. Like, muntu uria werwe kithima kia Kamuya kiu kia Kamuya Bwao, ndekirite 5 million. Jamaa eteretwe 20%. 20% e 5 million, i 1 million. Nicio yacunirwe i Kawira mbere ya ita. Lakini ui ntikwenda ukia. Ndekirite 5 million. You must deliver. So, itwabakanitie, and that's why contractor aria ni ura wi wondine yakwa nkamwira, remember, urambona TV-ine, nkiua record trend na muntu uitite, nontu uti sure na akwitiritwe. So, batu we are aligning the budget, i committed, yonthe. Au nio turende, kinya Mumiru nabatiri kumenya. Ura President Ruto akauga ethire empty coffers. Inya batu thirikari iturojere. Ni icele twinakio, lakini twakibwithia munka kia kintu. By the way, turathirima Kawira akomitire mbia cionthe everywhere. Kinya mbia iria cia ngavana iria cia mu facilitate movement. Cionthe. 160 million na atumire cionthe. Before the end of the financial year? 160 million. Uthi bibiri ofisine ya ngavana. So thirikari ibwekari ugu. Lakini now, thirikari niyo i continuity. Noka tukawatira, tutiria twinirite Amiru, iti sawa. Ikweria ku correct mess iriku. And that's what we are doing. Na ibio bituma bona ba utwona wondine, tuthiete mirandi iria yetite atia, bwithecwa. Barabara inyingi iria twekirite batu turi MCAs, in fact, like Uimbwa ndekirite barabara 15. Barabara ici abwithirwe i barabara ithatu aki. So I'm still following na kuthiathana na contractors. Nontu barabara imwe urite ikethirwa ciari inflated, ukethirwa barabara ikiri 5 million, lakini section ikiri 5 million i kidogo sana. So, atukera Meru, budget tukwa line, kiumia kii twitite, twamikilukia. Kwina mess i thirikarine, itukweria kurita mess iu through supplementary budget. Riria twabaromba kibethirwa bena subira as we try. Mieri iri yakwa mess iu, kenda tukila ki the next financial year thirikari. Alright. Mheshimiwa Ithile, miaka iu itiele 2 na nusu. Iwe wari mwanzilishi okua ikubati kwithira kwina itemized budget, but finally boya na program based budget. So, ukea kwithira mbeca ii cia mwaka yu, Mheshimiwa Ali nakuo, tibio bikuoneka, iciatumirwe buthuku, ingi ciita ciongelwa mbeca itareo. So, the remaining part of the financial year, kwi bio kwamba kana bondi eku kwi bio kwamba kurecover? Of course, Bwana Edward, nkarecover. Nontu kinya o thaa ii, ki mbeca ingi twalokiti macibitari ki department ya health, indalokitite 4.5 million cia kurita mabati ya asbestos ki cibitari ya Moro County Health Center. Mbeca iria ciaritirwe cieta Miathene sub county, ciaringanirwe na iria twekirite Miathene sub county, nontu itwete Miathene sub county 15 million cia kwendelethia block, ward block ingi irio ciongelanua. Na au gutwika uni nguga Mungu ngutigwa uu nau Mwaro Nkanga. Lakini Ngavana Mutuma aikuikia thirikari, ndariria department ya health. Nabeera mbeca ciakwa, ngucienda icoka. Ntikumakania nabo kauma acio. Na chief officer nandingire thimu, ambira mbeca ciaku irio, ndaringira, batambira nende mbeca irio ciakwa 4.5 itiumba kurita asbestos nontu nikwenda specialization, so itukwenda bigger budget kenda specialization iyo ya treat mabati iu yumba kwonekana. But ndari na board ya cibitari ekara nthi, ya analyze 4.5 bo ikwenda ithithua, kenda ba analyze mantu a ku renovate cibitari, nontu cibitari ii, ki thirikari ya Munya, utibua ithithirwe, ki thirikari ya Kiraitu, utibua ithithirwe. So for 10 years, utibua ithithirwe. So, ni achapire. So ba analyze mantu a renovation na antu ba department ya health ibaitire no, so QS na kuthithia mantu kenda ba award tender cibitari renovatwa. Na several other things ni happen. Na of course, kwina tumantu tungi, kwina mbeca ciakwa cia barabara nambi nambi itaririe utumirwa. So very soon. Because au aririe kwa barabara, kwi muntu ukua, please, Honorable Ithile, what plan do you have for Kithewa Kiuna to Kethaita road is impassable? Barabara iu muntu auira, ni aritirwe ki budget. Ni ari one of the roads ki budget. Ni aritirwe, na barabara iu bura nkona umwira mbura yakia. Mbura yaka Bwana Edward, kinya kethira nontu barabara bura ndiesa ugwa mbeca cia kumitura cionthe iria ciari ki budget. Mbura yaka ngahakikisha barabara iu ikungiridwa cionthe. Kinya ciria gwikirwa murram, barabara cia gwa Kithii ikangiridwa ukui cionthe. So, barabara ii nkumenya ndamikirite yaramwa na ikirwa murram. Lakini nontu budget niakomitirwe, twachwa ume nontu ya bura yeza kwa thirikari ka tukugeria nontu bado antu betu no baina mahitaji. Na tutitubaririra tubera thirikari anga niaitirwe, niaitirwe. So tukageria through our own means. Na barabara iu ngahakikisha ikungirindwa, mukari uu okwa na neterere barabara iu ingirindwe kenda at least ya motorable. Then bas, next budget, bado nkamichokeria indi yaramwe, na ithithwe sawa sawa. Right. Na nkenda kuo, Bwana Edward, yeah, area ekwa na amwe mirandi iria ndethaira mbikirite, especially kuuma lami kwinama, na ubo wetu nontu sub location ekwa ithinyaine. Muntu uria urari kuo urari sub county administrator, former MCA, bagwatanaira aka wira, bakarita mirandi. Kwatwika na itiu, actually kuuma lami kwinama, ngui cia roads iria ibwithikite, ikabalabala kanini ka ngrinditwe, yari ngui ya grading ya one day grader. One day grader ni yari ikurikania na contractor egwa ngui. So, kuuma lami kwinama uti ngui barita, ibaritire barabara cionthe. Kenda mwenda amenwa, kenda mwenda antu bakwa ba nja nau bauga uti u ndabathithiria. So that's the work they have been doing. Right, ndina 3 minutes na Mheshimiwa Ali, umite njia na aria miraa yuma. You see, antu ba miraa bakurira muno a biashara na kinya arimi. So, nindi sanity ndiracokere Meru. Do you people as an assembly bwina plan ya kugwatana na atongeria bangi utethia kimera kia miraa? Thank you, Bwana Edward. Ambire arimi bonthe ba miraa, thaai weru iburonekanire. Na mbue, I'm proud of our governor, Isaac Mutuma M'Ethingia, nontu kuuma riu kuuma thirikarine, na akinyirite ofisi nene muno. Mwanka bakaria na the deputy president, mwanka cartels baria bakaumba kuringirwa thimu be on board. Na batu turi assembly, tuka support governor, nontu kwi legislation ya kwenda kuyani. That kinya batu miraa farmers, itukume into cooperative movement, kenda tumba utethuka. Riria bukwona thirikari irite ika allocate antu ba Mumias Sugar, ukaigua bakuya baba bill na marandu yo, beta ki mantu a coffee, tea, kinya batu ite irakinyire ku protect murimi o miraa. Na iromba riakwa na plea ni iki murimi wenthe o miraa. Witethia ki miraa, nontu kilo iria tukugurarwa nawe tu 700, nao Somali Mogadishu irendwa 8 to 10,000. So, ukoona biria bikwenda ni exploitation. Nontu ngavana narejire na modalities imbia, na arimi ba miraa irio kanya karia ai tukuthikiriria ngavana wetu uria twinwe, nontu office ya deputy president ino ino irombire ukinyira the four cartels baria bari na Somali. So, baatu atwibanganie, tukare nthi twi thirikari, gavana kwi program akwenda kuyanio that through microfinance iria tu ya Meru tumi revive. Kinya baikuraira arimi miraa direct, thirikari yeta kwendia the better. Ura bangi bakwethirwa ngugi icio, kikiumba utethia mukari o miraa. Nkithiria. Yes. Nkithiria. Kwi muthikiriria umwe waririe mantu ya vijana ba bodaboda. Yes, Jumatano next week, ngatirimana na sectors kana bodaboda riders bonthe bajia, tukenda ukara nthi, tuya na mikakati uria tumba utethia sector iu. Nontu nio the most booming sector iria twinio, tukwenda ukara nthi, tu streamline the bodaboda sector, tubabangania, bethirwa bai in groups, kenda tumba uba support ki budget itu kubwithisha thirikari. All right. Kenda tumba kwithirwa bena stability. Mheshimiwa Madithile, tukirikia, kwaku ikware mucemanio jwa Fayo Makandamia, so tukirikia, please, in 1 minute, kindly. Thank you, Edward. Ambwe afa ni aria mucemanio nteetire jwa arimi Kinduri. But inkumenya ibaariririe mantu a prices. Baria baari Mount Kenya, bamite Mount Kenya Macadamia Farmers Cooperative. But Edward, ndaelia buria nkuthwania, kinya arimi betu nabo ibabwite inya bakwithira baina union, kana nontu already kwina aggregation center iria yakirwe i thirikari ya county. Mbeca iu ciati i Gavana Kiraitu Murungi, lakini cia implementwa iita ria the former governor. Kenda antu baa kinya bomba kwithira baina urumwe. Buria ndieza kuua, inya arimi ba miraa baina urumwe uu, bakaomba kwithira bakireta their produce au kana makandamia yao, makandamia yaria yakaurirwa au. So, I'm happy that twina ngavana akujali antu ba Meru. And the same, same, nontu mantu aya yonthe arenda county government. Actually, kinya arimi ba miraa, I mean, arimi ba makandamia, ngabacwira kanya bombe ukara nthi na ngavana, kenda tumba kwona na tumbikia utumira that aggregation center, tukaomba kwithira tukireta produce amwe kana makandamia amwe, tuka get market makandamia aria amwe yonthe, kenda antu betu baurwa na mbeca injia, antu ba exploit in brokers na mauri ya nthi. So, through the governor, itwitikia antu betu batatuka in so many ways. Wow. Thank you very much, Mheshimiwa Ithile, Mheshimiwa Deputy Speaker Mwenda Ali. Thank you very much kiri baria bonthe bethira bari kiri mubango jwa Arua Siasa. Ntumiri ni nyingi ya, ntiumba kwithira nkithoma cionthe. So, tukethira twitirimana ringi kiri nteto cia Weru thaa 3. It has been done and dusted.